Posko pemenangan Anies Sandi yang didirikan Partai Perindo akan menerapkan kegiatan siskamling politik di setiap wilayah Jakarta. Diharapkan posko pemenangan Perindo ini dapat menghindari kecurangan pada pilkada putaran kedua nanti. Menurut Sekretaris Dewan Pimpinan Wilayah Perindo DKI Jakarta Ramlan Alamsyah, posko pemenangan Anies Sandi yang didirikan oleh Partai Perindo sebanyak 300 posko yang disebar di setiap wilayah Jakarta termasuk Kepulauan Seribu. Ini bertujuan untuk memantau kecurangan suara dan menghindari adanya money politik. Komunikasi politik juga akan diterapkan di posko Perindo pemenangan Anies Sandi ini, seperti mengajak partai yang sudah menyatakan dukungannya untuk bersama-sama memantau kecurangan pada putaran kedua nanti. Yang pasti kita akan sebar kurang lebih 200-300 posko di seluruh Jakarta, termasuk di Kepulauan Seribu. Ya, artinya yang kita fokuskan itu daerah-daerah pesisir ya, Jakarta Barat, Jakarta Utara, karena selatan sudah cukup kuat posisi Anies, timur pun, Jakarta Pusat sebagian. Ini yang kita sisir gitu. Karena walau bagaimanapun sekali lagi yang kami lakukan ini untuk demokrasi berjalan sesuai dengan realnya. Jangan sampai terjadi lagi satu TPS sampai 100%. Itu hal yang tidak mungkin. Walaupun ada terjadi, tidak mungkin murni kalau tidak ada sistem yang mengatur atau yang tadi saya katakan terstruktur, sistematis dan masif. Ini harus kita pecahkan karena ini merusak demokrasi kalau begini. Itu tidak ada demokrasi. Kalau satu TPS satu suara aja, itu tidak demokrasi.